Inapalabas, nagkidaw ni Gunday iti pamakawan kanila kay Kiwing. Gaputa sinukir na tipilinda kanibaket singban, arumbeng ama ilimet asibibiyag pay daytoy. Ngem maawatan tilakay, iso abinilbilin na langan ni Gunday. Kabayatan na, nakuna ni baket singban kanilinaya, arumbeng nga agsanay latta daytoy iti pannakirangan. Tapno mat adupay ti ammuna. Nang runa, ket sanda nga ammo, nuan yan to ti aramidin ni Kuliko, no bilang tagsabat ti dalanda iti kabisera. Imanugot nga rod ni Linaya iti dayta. Iti sabali a bangir, iti rancho ti Saguday. Kinarit ni Tamar ni Kuliko nga aglumbada iti panagpataray iti kabalyo. Imanugot nga rod ni Kuliko, ngem idi sinurot ida ni Akliw. Sandameten amakita ni Kuliko. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Amang ano natnag iti kabalyo na, Uncle Akliw. Ni Pangulo? Naknag iti kabalyo na? Kat no nalaingin nga kabalyo. Wino saan? Amang ano inyaw awan ti kabalyo na. Anya? Sige, sa pulon ta, Tamar. Sige, sumurot ka kanya, Tamar. Wen, Uncle Akliw. Hi! Ya! Ya! Anya ti ang aramidam dito'y ama. Natnag kakadi iti kabalyo. Saan? Apay nga rod nga da ka dito'y Pangulo. Tas makita yung mat, agar arab ti kabalyo. Mabisin, iso nga kakapsot. Hasta ka di, Pangulo. Uray siya. Mabisina kon. Agsubli tayon ijay rancho. Takayat ko ti mangan. Anya ti makulam, Pangulo. O sige, kumuna kayo, tagpaluto kayo iti makan. Wan, Pangulo. Si Kangay, ama Pangulo. Agbati ka kadi dito'y. Wen, taurayak pa'y makaarab to'y kabal. Sakbay asumuro ta. Nagaduday ti prutas nga ipabalon mo kada kami kanigam. Saan mi amakan amin dagitoy siyampa? Sa nabali, ikamto ni Tamar, kastamatan ni Gunday. Ha? Amom ti maipapan ka ni Gunday? Well, imbaga kanyak ni Pangulo. Kasta ka di? Itulod kayon to inton bigat a panagsubliyo iti kabisera. Duha kami kini Pangulo. Ken gumatang kami meten iti masapsapol iti kusina. Alang rod, kat agyaman ak iti ado a prutas nga inted mo. Dagita darang idangan na mangga. Adu dayta, para kinigab. Da kami adwa tinang puros kadagita. Kasta ka di? Agyaman ak manan siya. Banayon, kaanakan. Dagito'y lobyas a pinurus ko. Ken dagito'y sitaw. Ila ko yun ton ijay kabisera yun ton bigat. Kaisupa ijay mapaglakwan yaw nga aramaten dalinaya ken gab. Wen, Uncle Bangsalan. Mala, ano sa mo nabagkatan, kaanakan. Kamamindu abunagem dagito'y. Kadomot nga may. Nagagat ka talagang agmula, Uncle. Adulat ta timapapit mo. Wen, sa anak nga agsarday nga agmula iti kumpurmiya natin. Ad-addaitan nga aggagatak nga agmula para iti apaw. Agyamanak, Uncle. Ti apaw, ti pigsak nga agmulmula, manayom. Para kan kuana daytoy, akinagagat ko. Ubay ko pabalunan ni Gab iti kamuti ken ube, Linaya. Umay kumit pabalunan ni Gab iti karne ti ugsa, Linaya. Ha? Ne, nagadumat tan dagiti pabalon nyo, tata ko ni daw? Mana sinay? Kababain kada kayo. Ay na, tanda dayta, ti panagkakabsat tayo. Huwin nga raw. Adumit ti mabalin mi a maipabalon. Di ikan may. Agyaman na kada kayo, nana.
tata. Ayan ni Gab, Linaya. Ay na, adda ita ijay bangkag ni Uncle Bangsalan. Adda ngamin ijay damanong kan Uncle Bangsalan. Iso asinurot na ijay. Ala, sa nabalin. Ta nakasaritak meten iti agsapa. Napanda kini sampak ije pagpandayan. Uray siyak met. Nakasarita kita'y agsapa. Ala, agpakada ako, Linaya. Ta na itulod ko meten ti karni ti ugsa. Ngam siyak, urayat, takapatpatang ko pa'y ni Gab. Sakbay na, agmeryanda tayo pa'y, nana, tata. Nagluto ak iti lugaw. Kanina yunak itinalintang nga itlog ti manok. Ay, sige man nga raw. Kapag isaw, tamabisina ka. Ala, Linaya, tulungan kan amang isagana. O sige, agtugaw kayo dita kahon, tamar. Bakit damay? Naimbaglangan tanalaing tinagpaaramidak dito'y kahon nga dapilid na. Agkabalyo ako malatan, ama Pangulo. Sana mabalin. Gaputa mabannog ka unay. Sige, Hanya Pangulo. Intayon. Siyak timang sakay iti kabalyo, amang guyod kada tamar. O sige akliw, intayon. Ala, agtugaw kayo na imbag dita kahon adipilid. Tamar, bakit damay? Taintayon. Ginulpidan ti lobyas kan sitaw. Agraman dagiti daddumaan nateng ako na ni Uncle Bangsalan. Ya ila ako tayo. Wan manong, Wanya, itulod na kayon iti dagusyo. wan siyampak. Intay nga rodan. Takalpasan na. Income at gumatang iti yawid medyo sinamar. Napintas da ito'y pag-abangan da bakit damay kan tamar, akliw. Uwan, Pangulo. Kastoy ti kayat ko pagbalinan ti balay ko. Ha? Baliwak ti balay ko. Ket kastoy ti kayat ko. Balay ti Kastila, Pangulo. Napintas. Isang ento nagsublita dya sa guday. Pabaliwak ti balay ko. Napintas mo't lang di balay mo, Pangulo. Nagdakkel, ken naglagdapay, Sa bagay matkit di ken maysa. Saan nga amo dagiti man nakigubat, tagaramid iti kastoy a balay. Saan da nga tangam mo? Uwan, Pangulo. Ngam no kayat mo. Padakkelan tayo pa'y di balay mo. Ken papintasan tayo pa'y. O sige, kasta ti aramiden tayo. Adtuyan titinapay. Kan mainom apagpalamiis. Agmerienda tapay, Pangulo. Sige, agmerienda kayo. Tamapanak ijay kusina. Ni Tamar, addan di ta paraangan. Agin indayon. O sige, bakit damay? Kalpasan ti panagmeryendami. Ing kami aggatang iti yawid medyo sa guday. Sige, Pangulo. Makamu kamutan na gumatang iti masapsapol yo. Tainik kang kamutan iti kwarta. Wan, Pangulo. Pangulo, kitayong dagiti masabat ta. Tamanayon ken siyampak, Pangulo. Ngagpaiso. Nagsabat ti dalan ni iti day katao. Ha? Lumiklik da, Pangulo. Magnadan iti sabali adalan. Kabuteng data, akliw. Kasano, Pangulo? Awan ka diti sa bali agatangan ta. Nagatang tamot aminan. Wen, agawid tan. Wan, Pangulo. At dadamanan, Pangulo. Ah, dakulik uken akliw. Isuda da kita. Talaga na ilag ti lubong manayon. Liglikan da kami iti kunayo. Angem nagsasabat tayo latta dito. Anya ti aramidan ta, Pangulo. Inasot mo tigam mo. Iso nga inasot ko matigam ko. Anya, kaya't mo nga agrarangat tayo ditoy. Saan? Siyampak, saan mo atutupan? Intan. Mapit lang manayon. Manon atawan tinapalapas. Ngem si bibiyag kapay lagayam. Angem sa bagay. Asidegan ti apit mo. Anya? Kuligo. Numabalin. Jakon kayat tiriribaw. Natal na ti saguday kan sinamar. Iso addi mo kumanriribogan pay. Hala Siyampak. Intan.
Wen Pangulo. Manayon, nasken ngagsipot ka na imbag. Tadumteng tuti ka nito. At diyo mapakpakadaan. Akila atak tungag parang itisangom amang patayken ka. Or-orayag day taguntaway. Oray sika kuliko. Nasken met nyagsipot ka. Kaputa amangan no dumteng tiguntaway. Akila at nyagparanga kiti sangom. Ketpugsatet ti angis mo. Intan Siyampak. Wen Pangulo. Pangulo. Diya imbagam ka ni Manayon. Kat isumat imbaga na kan ka. Gusto ko man Pangulo. Isardeng tayong daagrarangat. Tada tayo matlang timarigatan. Kaasi tayo lang. Alakit din. Inta gumatangan kada kiti rumbeng agatangan ta. Tap na makaawit tan. Wen Pangulo. Manong, Siyampak, nagsubli kayo man. Malagip ko ti mapanijaayan ni Malta. Tangay adda kami matlaengin dito kabisera. Ha? Umaymila ibati dagiti ginatgatang me. Dagasin minto, inton agsubli kami di sinamar. Sige, Manong. Kasanon na kiti kabalyo, Pangulo. Isutera maten ta amapan, tapno mabibi. Wen Pangulo. Sige, ibati yung haro dagiti ginatgatang yo. Tadagasan yung tulaangan, inton agpasinamar kayon. Ama, papanan nyo. At dalaing napatag apagayam asarong karame, anak ko. Mabalinti sumurot. Ko anak. Gab, saan amabalin? Gaputa adayo launay ti papananda. Amang ano marabyanda. Ay, kuma, umayak mat. Adda eskwela minton bigat. Iso ati aramidam ita, agsanay kang agsurat kan agbasa. Wananti. Ala anak, bayam, tainton sumaruno. Isurot kan to, man. Wanama. Alangarod, anak ko. Agpakada kami. Dito'y ka di alugar, Pangulo. Wen Siyampak. Dayta na iputputong abalay ti papananta. Sige, Pangulo. Ala, dumanon ta, Siyampak. Garay kiti kabalyo. Asino ti dimteng anak ka kabalyo? Agsaganak. Damanayon kan Siyampak. Rumuarak dito'y kalapaw. Isuda ka, paiso. Oops. Kumusta kan, Malta? Kastoy, Siyampak. Agyaman nagtasim marungkar kayo. Kinapudno na. Talaga nga or-orayik ni Manayon. Yung nasayaan, tada ka akadwana. Malta, mangrugi kan niya ginsayo. Saan tayo asayangan tayo akan ito? Sige, mangan tayo iti tinapay. Siyampak, di kagbabain. Wen Malta, kay tagyamanak. Naimas day ta tinapay. Day ta ti paborito ni Tamar. Agyaman kami, Malta. Agyaman kami. Amoyo ka di. Gapo iti kinarawat ni Tamar iti tinapay. Agawan na pa iti balon ni Gab. Anya? Gagangay ito ubing na ita, Malta. Di sabaan na lang ta abalon na. Insukat na kano iti tinapay abalon ni Gab. Kasta ka di. Ay, di anak ko. Narawat iti tinapay. Agpagayam dagab ken Tamar. Ket awan parikot iti dayta. Yam, sapela ko ma. Ta saan amaamuan ni kuligo at taga sinamar ni Gab. Manayon. Noan yaman ti parikot. Saan ko maamairaman dagitubing. Rumbang laang akasta. Ngam baliktad ti panunot ni kuligo. Iso anas kan latta ti panagannad. Naskan latta adi kay unay agtaltalak. Ipaayo latta ti protection ka ni Gab. Nasyak, natalgad ti riknak. Gaputa amok nga awan ti dakas ang mapasamak ka ni Tamar. Gaputa amok nga awan ti taga sinamar, amang dangran kan ko na. Ni Gab, di tay amo. Nga amangan no adapanggap ni kulig o adakas. Malta, Ngam di kay agdanag.
Tamay saak amang ipaay iti proteksyon kan kuana. Agyamanak, Malta. Nalaing agpamarang ni kuligo. Nagmayat ti ipakita na kan ka. Ngam iti kanito ang maikan iti gundaway. Patayin na ka no nakatalikod ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, ti yuliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo ang napaulwan. Kalaleng! Nobela ni Virgie Paclay. Musika, ken iti direksyon. June Ributazo. Computer Recording Technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Kalaleng!